Halo guys, kali ini review singkat Wizz Air F1 Jet Air full float. Ini road race tapi zaman dahulu kala, ini zaman motor yang udah lama tapi dihidupkan kembali. Sebenarnya dari segi spek nggak ada perubahan karena ini bukan underbone, hanya tune up biasa. Kita lihat dari speknya apa aja. Nah, kalau yang di sebelah-sebelahnya ada Satria, ada King, itu mungkin lebih full. Kali ini kita cuma review singkat Wizz Air. Nah, seperti kita lihat regulasinya, kalau yang tune up atau tune up ini lebih sederhana, lebih simple. Gasnya gas kontan biasa, kopling, cakram, stang juga. Coba kita lihat stangnya yang sudah modifan, jadi bisa seperti motor motor King, bisa diturunkan, dinaikkan, karena dudukannya juga pakai penjepit yang sudah PNP sekarang guys. Nggak zaman seperti dulu semua harus dilas. Kalau sekarang model PNP kayak gini. Turun ke kaki-kaki depan. Bannya FDR MP76, iringan Dakram, shock seperti biasa, seperti aslinya, cuma di ribbon ulang. Selebihnya nggak ada. Depan selang rem juga masih pakai aslinya. Kita lihat dari sisi sebelah sini. Paling kalau untuk posvan, karburator di remer, manifold di modif-modif sedikit. Portingnya seperti biasa saja, porting mungkin di papas skop, sama lubang in outnya dibesarin sama dihaluskan. Apalagi ya, dari bak kopling, kickstarter dilepas. Biasanya drop kopling ini pakai FR, Suzuki FR, karena kampasnya lebih tebal dan tahan lama. Nah, kalau dari sisi sini bisa dilihat footstepnya yang universal, underbone universal, sama itu PNP yang King juga pakai yang seperti ini. Karena pot full dibobok atau dibelah atau diapain, yang penting disesuaikan dengan lubang buang. Ini shock belakang ISS yang biasa, cuma di ribbon ulang juga. Oh ya, untuk karburator kita lihat dari sisi sebelah sini. Jadi kalau karburator ini guys, kalau nggak salah Venturi-nya hanya boleh 22, berapa gitu kalau yang untuk tune up. Magnet menggunakan magnet standar, ini masih menggunakan Vivas. Ya, itu saja. Untuk dalaman, bandulan, rasio masih aslinya. Pengapian juga masih aslinya, ini CDI. Tadi kuil sebelah sana juga masih aslinya, CDI-nya. Itu aja. Selebihnya nggak ada. Nah, dan ini juga kemarin mainnya di bebek lokal aja, di bebek lokal. Yang untuk pemula aja, bukan untuk yang sedet atau yang super pro. Jadi kemarin ini kalau nggak salah masuk di 4. Ya, bagi kawan-kawan yang mau bikin Wizz Air-nya dengan dana yang terbatas, saya kira cukup lah untuk membuat seperti ini, karena banyak bagian suku cadang atau spare part yang masih originalnya. Pelek, swing armnya masih standar, cuma tinggal ganti ban, shock, sama setting karburator. Pengapian masih aslinya, udah cukup untuk posban. Tinggal si joki atau ridernya berani nggak. Ya, ini motor tua juga, ridernya tua, 35 ke atas, 35 tahun ke atas, atau sudah mendekati 40. Mungkin nanti ada kelas 40 juga akan lebih seru guys. X pembalap rider 40 tahun ke atas. Oke, itu dulu review singkatnya.
salam kenal bagi kawan-kawan yang baru subscribe di Haji Jarvis. Jangan lupa like and share dan subscribe ya. Oke guys, itu dulu. Motornya belum bisa dihidupin, minyaknya belum diisi. Oke, itu dulu. Nah, ini amunisi tua semua guys. Sama ini kalau ada kelas yang ex pembalap atau kelas-kelas 35 tahun atau 40 tahun plus, mungkin nanti saya coba ikut lagi. Itu dulu dari saya. Jangan lupa Jarvis 114. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.